Nge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii ni gobeso kirena komochi abara ya ubachorwa eliokora sekte yo asebungeyo. Kwana litko lya lero magayo kora umurubiri bogochorwa kwa barai abayabaranyara ko bakora ikyombe ky'abana boda boda ime constituency Nyaribari chache nigo banyarire ko baba kuryecira anena barayabanyara ko bagochorwa ngamba ko bakwene kya banyara ko bakobeko kubwata no gwikeranu anena ase sector ya boda boda banagutomanya umurikito Vincent Onyancha. Huku murunganiani go kwarorokane koneki okurwa sabara ibabana boda boda achugodi awamunechi bunge anamono kwe murunganigero yobora ibwa boda boda ase county ya Kisii asa sektejo ya boda boda abara iba boda boda ni go bono bamuchiwe asogo sangire chibesa gwetania kerenga soko nyira kogere stage asabagote yabuna chibesa chigo sabwa siringi chiribu 10 okorana mwachire mwatereriri obora yobo naboto abachorete tole no gosemerio konene goja simule ngamoche gotokonya egento narori muratokonya gaiga nokonya kuigura chi stage ofio chitabwati meaning yende twale ko baboliga libaga mokonya ko saba abana bande chibesa gaiga chukugura chi stage ngeli 10 ekimogo saba ndoma dia somoko na moira onye ne certificate moko bani ga kuguru eli bweyemo onye ni bande moko baroselende chikadi choborai ndoma tene kadi ya mekorosel 150 ndoma chibasa ichinda simogo chimoira igo bateberuna maiga yabara iba boda boda konyara gochorwa se county ya Kisii nigo batari kuwa bwatsi abana boda boda anene ekero bagosegasekikwa kakirende abana ba minto ngwanda bale baimukia abantu gochie town oroche muigete to kubabona na kia abana abakwanda babwatu njira kimogo tokona ngirwanirire tokata kolero murayo ito osoro nera kaiwekerero agaturwanirira osoro tiganya sago sisi ngwaturwanirira abana bana ngwanda bale town batali kubwatu gati yabara ikorwa Nyaribari chache imiye county ya Kisii obo igo barabara iba boda boda nigo baichane irogotarosi wawe sako yabana boda boda anemeye county ya Kisii nche de coordinator ye constituency ya Nyaribari chache taribo tari ni mwanjorete bono rindi nkoboliga Nyaribari chache no president ya boda boda ekoru taribo tata simbo gachaka buya ngo toroseri ore esako tokateba ngaya esako tikekero umuntu aswe nanda ake mwachire ba mutete ko inchaki nande program nani mutete ku choro bura igorari gakini numwe ka barai numwe ka moy boira barai ekera abana baito ba minto bare ko itobo songo ngai muarenge president egurubu yawo gotirimboka ngai muarenge ekera abana baito bagoseitu bagosambero chinyomba nigo igobe murunganirikende 10 ochi asabara ibabo ase ogotabaikiraniria magani yabo maiga iyoko bachora into abana boda tu abakorete ki to bachorete oikamote none into nangyo no more motonto nangyo motonto more atete ngo tware elibuina na ngapi na miaina tokabajia chenje bituo byose bi ninja I was the coordinator of the abantu bari ga agent nairende moirete chibesa cheito gabana igo kwa baeta bakaria gosebono na utaraba torente chibesa cheito dente abana kera ntorare tiri tokoriria tokarenda chikura paka mambiche mokama ko torente ribaga charengeri buina na 500 tokaruri moja na 500 nigo batebire buna abaraya bumbara ikarani chira bete bako bariera engaki babete bako bachora buna barai ba boda boda your days are numbered because next year alimo kuru office ingento kinu moko cha kwetoka limu akole beki mwarentete kiagera tigango turaboria akero toko kero mochite magena ko bachota ni tuba bagere chikura okona ukwabero koboria kurwa saba menyiwe bunge Nyaribari chache imiye county ya Kisii asabanyarire koboria umugavano be county ya Kisii kone kibunango korara moncho lya sensemeli ya boda boda reporter ya Ndizi TV riterane nchinkuru kwa Vincent